isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Francis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakurapay laeng a pamilya ti nagtaudak. Siyak ti inauna kada kami atalong agkakabsat. Nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit akimpet kenkwana. Agmay-maysa nga rod ti inami anang isakad iti pagbiagmi. Awan ti nakaadal kada kaming agkakabsat gapu ta kinay kayat min tinangged wenno nagtrabaho gapu iti kinarigat ti biag. Inarapaap kumet ti agbalin a baknang. Sublian taman nga rod ti tawen 2013. Nobiak idi ni Grace. Kastoy man dagiti pasamak. Anya nga iti planom, Francis? May papanitan niya, Grace. May papan ka data, ah? Ha? 5 atawan tamatgan nga agayan ayat. Awan ka di pa'y planom amang ikalay sa kanya? Ay kahit madahanong tulata, ah. Amumot na kumpay urnong ko. Uray di simple laang ngamin, ah. Tinapatag makapagkalay satan. Damdamagan ngaminan dagiti dadakkel ko no kaano ti panagsimpata. Diyak kaya ti simple lang ang kalay sa Grace. Ha? Kahit ko, katjibong ka. Ingram di ama ko na. Iti kasta, saan to amalipatan dagiti tao a dumaray. Angam Francis. Di ka dinagkagkag. Basta dahi ti arapahap ko akalay sa. Isa pang asim. Tadikan kumuntra. Iti kasta, saan tamanin nga agapa. Francis? Agurnong tapay, saan to agkalay sa. Saan mo't siguro anarigat nga awatan dahi ta? Agabrod ka kunam, Francis anak ko. Wala na. Kahit ko ti agurno, para iti panagkalay sa amin ni Grace. Saan lang nga ita? Kahit kumot lang nga patarimaan to'y balay tayo. Iti kasta, presentablin tumit into nagkasarak. Ay katsi ka nga rod anak ko. Noan niya ti amum apagsaya atam, di isaw ti aramidam. Wala na. Umanay mo't siguro na ito talo at awan na panagabrod ko. At danto mo't siguro umdas nga urnong ko para iti panagkalay sa amin ni Grace. Ay kat mabalin mat siguro na. Basta lakit di igaad mo ti manggad anak ko. Wen, awagak na anti Mildred. Tagpatulong akin ko na. Iti kasta, nabibiit ti pan nakaiproseso dagiti papeles ko nanang. Hello, Grace. Imawa ka. Tagdakayat ko apun kan ka. Namnama akong dayta, Francis. Ha? Di kagdanag, tadikan parigatan pa'y. Anya ti kayat mo asawon, Grace? Siya kun amismo ti mang waswas iti relasyon ta. Grace, di ka kumamot mang rabak iti kasta. Pangasim. Sa anak amang rabrabak, Francis. At dan sa baling ay ayatag. Isu alipatan na kon, talipatan kamatan. Bye! Saan, Grace? Grace! Tawa ng bahay na babae. Inadap ng ti cellphone na. Saan na mabalinda ito eh? Saan? Umininom ka manen, Francis. Banda ko malangan ti. Kahit ko lang ba't liwag ti sakit tinagam ko. Wen nga manong aldawa na kasta ka.
Laglagi pa nga awan kay di Pilipinas. Saan nga agbalin ti kasta ditoy kaanakan? Panunutam kumamat ti trabahom. Auntie Mildred. Husto daytan. Ah, Pangaasim ta saan kumaanatangkan ti ulom. Awan kay di Pilipinas kunakmanan. Maawatak ti riknam. Ngam importante met ti trabahom. Amang ano'y katanda ka, no di ka pailang sumrek inton biga. Anya ngamin ayati napasamak anak ko. Apay akala at ti panagawid mo kat saan mo pa'y mo't analpas ti kontratam. Naikatak iti trabaho na anak. Anya, ang apay, anya ngamin ti inalaramid mo. Diyak may pamay sa tagtrabaho. Gapu iti panangisina ni Chris kanya. Anya, Makababayin man. Gamday tatipod no nanang. ay, unay kan anak ko. Ay etek unay ni Grace. Iso ti may sama kagapuno apay nagaprodak. Para kumay ti masakbayan ti buklin minto pamilya. Gaman yan, tatilak ba't ti nauray. Nagsakit nanang. Nagsakit. Ala, di kan aksangit anak ko. Padyak ang makasarak kan tumot laang iti babae amang ipatagkang ka iti napudno. Nakaamamamot nga iti day na Francis ading ko. Katrabaho. Napintas mo't. Iso na lang ang taddan samot ten anak na. Ay, kwa. Uwan man at damay sa nga anak ni Sina. Kat, dayjay ka diti kayat mong asawaan. Ha? Kayat mo ti maaddaan iti instant anak, kasta ka di. Ni manang mo't. Ay sus, agpanunot ka na imbagading ko. Amumat siguron ti kinarigat ti biyag tayo. Ita, mangyawid kan mangpakan kapay iti di mo kapkapin ano. Manang. No mga asawa ka, jay addamot pa kairanudan ah. Saan nga iti parparehas tayo laeng amarigrigat? Ha? Nadamag ko kat akursunada na ka ni Aileen. Sinaam ni Sheena, ta ni Aileen termam. Sigurado nga agbalintuan na nam ay tibiyag mo, iti sidong ni Aileen, ading ko. Sorry, Sina. Kung masapula waswasin tanti relasyon ta. Awan mabalin ko, no day tati pangadeng mo, Francis. Sorry talaga. Sapay lang kumatama pa ko, anak. Okay laan. Kinapudno na. Ninamnama kundi kastoy ang mapasama. Kalpasan ama mo mga adan anak ko iti kinabalasang. Sina, saan nga iti kasta? Di kan agpalawag pa'y, Francis. Kas na ko nakon, ninamnama kundi ito ang mapasama. Iso adi ka agdanag, tao kay aklaan. Sorry, Sina. Ala, panawan nak dito yan. Di mon bayadan ti kinanta. Tasya kun ti makaamo amang bayad. Sina. Panawan na kun kunakmat. Katsapay la kuma. Tagbalin kanto an naragsak. Iti sidong ti sumaruno nga agbalin akayan ayat mo. Inton bigatan ti kasarda Francis kan Aileen. Ngamapay ngay akasla naliday kayo matnanang. Ay, kasladyak payla ang ngaron mamate nga agkasaran dya kapsat mo, Raquel. Ay kat mamati kayo ngamin ta isumot ti kinapudno nanang. Sapay kasla nadlaw ko nga adatang tangsit ni Aileen. Nang runa ti amana, kasla mata pobre. Ay na, amoy umatandag iti babak ng nanang. Talaga akas ta ti itsura da. Ngam numaam-am mong idaan na imbag. Nasisingpet damat laeng. Wen ay, Di kay nga may nagpanunot iti negatibo Agyaman kayo kit di ta mga asawan ni Francis. Matungpalan ti arapaap na nga ing grande akalaysa. Ngamin, bak nang da Aileen nanang. oray anya pa'y ti ibagbagam, Raquel. Talaga adyak makaid na amang panpanunot iti agbalinto akasasaad jay adem. Talaga ngamen asabali tinadlaw ko nga ugali ni Aileen.
Sa di na tinanggapam, Francis. Nagabuha ki Jayli. Anya tinapan mo inaramid ijay. Ha? Ay, kwa. Anya tinapan mo inaramid ijay, kunak. Napanak nagpawit iti kwarta danana. Nagkunakan ka ang mabalin mo idaapaw itan iti kwarta. Ha? Nalipatam sa matan, nga aming nga addakan ka, kat naggapo kanyak. Aileen. Manipod ita, ibagam amin kanyak apapapanan, ken pangar-aramatam iti kwarta nga itad ko ken ka, naawatam. Dailin mataday titiri si Dakkalabalay. Madlawa na karagragsak da. Mayat ti kakatawaan da. Ay. Una yan. Kukwaklat naman yung tumapapal. Lusyak. Okay lang matamakit kita kida naragsak. Maki-istorya. Ken makijaming akpay kit di kadakwada. Uray amok nga day bagbaga ti pamilya na kanyak. Ngano siya? Kasla iparit na nga gragsakak no kaduak ti pamilya. Kanayon anak kami suot. Di pa'y makinistorya iti pamilya. Ay, una yan ti kastoy agasat ko anang asawa. Napan ka din ni warehouse ni Francis? Wan, papa, nasapa rin mo. Apay ka di? Awan makiti. Kung ka saan bayarapan. Kitne, aldawan. Kanayon matkat di ama sapa amapan, papa. Masapsapa ngamin amaririing. Iso ama sapsapa mat amapan ijay warehouse. Ay katribang na lang. Naskan lang pagrigatan na ba? Tikan ka rin na. Kasi di ka na kung ay pagkakin kay ha. Saan nga umdas ti ayat-ayat lang tapno tumuras ti negosyo. Nang runa, kat may salang mat nga ordinaryo at tao tinakiasawam. Papa, Ti negosyo kat negosyo. Iso ano kaya't mo tagprogreso? O saram tao tak mo? Saan ka mat siguro ako lang? Tapno di mo maawatan ti kaya't kwasawan, Aileen. kukuam ngay Francis. Altawan, ngam aging gayta, di ka pailaang nakarubwat. Sa dino ti papanantaya. Di mat imbagak idi kalman ang masapat ang agpalaunyon ita. Agpabinyag ti may sa agayim ko, kat inalanak aninang ti anak na. Gastaya, katnawan mo timbagbagam. Ala, awanin ti ado pa'y asao. Agrubot kakit din tani, aldawan. Sapay adayo pa'y ti biyahe ta. O sige, urayan nakbasitin tagdi ko sa klabit. Agawa am atani, aldawan. Di nakmanin pagurayan iti mabayang. Hello, Manang Raquel. Nakaawag ka mat? Wan, adin ko. Mangibaga ang kuma iti kwartam. Naimbaglaang nga igatang ko iti agas ni nanang. Naipos nga minan ti agas na. Kasta ka di? Wan, kan nayon ang matan a iti pang grocery. Kan igatang ko iti daduma pa'y ang masapsapol dito balay. Sige, Manang. Bayam tamang ipauitak to apaman ang makadiskitarak. Ha? Makadiskitar ko nam? Wen, Ay kat dumawat kan a iti asawam. Ibagam tagpaimot dito balay. Jay launay agas ni nanang. ha? Ay, kwa. Apay, di mo lamaasyanan kada kami? Ibagam ngamin at isasaadan mi ditoy. Iti kastaam mo naman. Ibagam tamang ibingay mo't uray tipping laang ti kinabak nang da. Ha? Wano da kamin kininanang ti umay di tabalayo, tane. Di da kami mo't masango nga umay pasyaran. Bisi kayon sa mo't unayan ngagpapabak na nga din ko. Ay, kwa. Saan naman lang? Bayam ta kasaritak to na Eileen. Ibagak to may kami pumasyar di tabalay. O na yun, tikas to yung gasat ko. Ay, ayak o na itibagit. Gaboy tikas to yung nagtungtong pala. Baka nang nagpasuti na sawa.
ngam sa anak mat anaragsak. Kaslak mabagbagkal iti kastoya sa saadak. Agtrabaho nga mawan pulos may gamaka kwarta. Kaputad damot amin kinailin. Lumot dumawat akin ko ana. Masapul nga amuan na pa iti pangusarak. Diyos ko. At nakarinda ito'y abiyag ko. Dahito'y karintidusak. Gapo iti kinambisyoso. Dahito'y karintidusak. Gapo iti panangikalang ko kinisina. Awan ka di karbangak. Ngagragsak. Anya nga iti ko na di Adem, anak ko. Urayin tayo, tagawid danto kano dito'y balay, nanang. Kanaw? Wen nga rod, isumot ti kunana. Diyak lapat yan. Na, taapay mo't ngay adiyo pa dyan, kat iso nga rod timbaga ni Francis, nanang. Mamati aktaw inton adadan dito'y balay. Ha? Kat no manipod ng asawa ni Frances, kat man manumatan nga agawid dito'y balay. Mabilbilangan ti panagawid na, manipod nag-asawa dakin ni Aileen. Ay kat ugali na ananang. Talaga kasta dagiti makias-asawa kan mga sa-asawa. Anya ngay nga rod kat adamot ten pamilyada. Kan maysa, sigurado ama kumikum damot kadagiti trabaho da. Marikriknak asaan akasta ti mapaspasamak ijay Adem, Raquel. Ha? Ne, pagkunaan nyo mo't ngay nanang. Marikriknak nga ada parikot na. Anya ngay kumati parikot na, kat nakabakbak nang matya inasawa na. Ay basta, marikriknak nga ada saan anasaya at amapaspasamak ijay Adem kunak lang arudan. Anya? Amok asaan anasaya at titrato ni Aileen kang kuana. Kita amlaangan idinaudi ang nagawidan da. Nagmalmalam ang nagpupok ni Aileen ijay silid da. Dandan ni iyo nag-amin jay Adem ti kasapulan na. Ultimo danom kat payawat na pay. Di pay mat umay makiistorya kada tao. Ay kat nabannog nga tamot ananang. Oho, talaga kit di nga nangato ti purwana. Itay ka pa'y apalpaliiwan anak ko. Okay ka laang ka day. Adan samot parikot mo. Awan, nana. Okay aklang. Nairuwamak mo din iti kastoy abiyang. Inaldaw a trabaho. Baon dito'y, baon ijay. Mabanog, aginana. Kastalatan ti rutin ko. Awan nagbaliwan na. Ang anak ko, asawa ken manugang mo ti bus mo. Okay laang kadiking kadayta. Okay laang kadi nga oray ibaon-baon da ka. Dahito sigurong tigasat ko, nanang. Dahito sigurong ti bayad ti panangisinak idi kinisina. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan anak ko? Malagipyo ka di pa ni Sina. Wan kat no dayjay ti kasisingputan kadagiti inyam amum anobiyam. Kinapulno na. Inayat kinimpatig kumit ni Sina. Iso na lang. Tanakiwin na suwasak kinkwana. Gapukin ni Aileen. Tiamok namin iti. Kat no mga sawa kiti baknang. Agbalin mo't anagin awa ti biyag ko. Ha? Tiamok iti. Kat ti panangasawa kina Aileen ti agbalin na sungbat ti ginarigat ti biyag tayo. Gamsan gayam. Takasla nakarkarupay anay mamagtayo iti kinarigat. Ay, Frances anak. Talaga siguro na daytoy tinaitoding agasat ko. Daytoy siguro ti dosak. Kapoy ti kinambisyosok. Anak, saan nga amin apan nubok adumtang itibiyag tayo ket dusa. Dagitoy ket palagipla ang ti Diyos asaan nga amin nga ambisyon wenno arapaap tayo ket matungpal. Dagiti daduma ket dumteng wenno sumangbay tapno mangted iti adal.
Aging gaita, awan pay laeng nagbaliwan ti sitwasyon mi nga agasawa. 5 atawan mi metten nga agdandan na, ngam awan pay anak mi. Nasingpet metkit din ni Eileen, ngam no may papanan iti pamilyak ti saritaan, agbaliw adagos ti mood na. Kasla di na kayat atulungak ti pamilyak, babaen iti kwarta ti pamilyana. Jaklatan agtagtagari tadyak kayat nga agapa kami. Agtungtung palaklatan iti pagayatan na, nga uray no dadduma ket saan akon anaragsak iti araramidag. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos, para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam, Francis. Iti daytoy abiyag saan nga amin nga ambisyon wenno arapaap ket matungpal. Kang runaan iti amin, di ka maupay ken di mo ibaba ti kinataom. Kasaritam ti asawam, ibagam ken kuana dagiti marikriknam. Narigat met ano kunam adi kalatan agtagtagari. Ilaban mo met ti karbangam, ilaban mo met ti bagim. Agasawa kayo, isu arumbang nalaang nga rod nga agtinulong kayo iti rigat ken namay. Ti kinabaknang iti kwarta ket mabalin a mapukaw. Ngem ti dignidad ken kinapakumbaba ket kinabaknang adinto pulos mapukaw. Alakastan pagayam, Francis, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam. Ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangeg ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Gerald. Adumeten dagiti nanggagak a drama ditoy channel mo. Adanangeg ko adanda ni kaparehas toy innak istoryaan ita may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga a nagasatak kano iti nobyak. Malaksid a napintas, nasingpet, naanos, ken di adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan pateg kabayatan ti kaadat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak ije Nueva Ecija. Kastoy man ti pakabuklan ti amin.
Oy, Gerald, mayat manan ti isamam dita Asino ti kachachat mo? Ni Venus? Ni Angie? Wenno ni Kate? ah, awan ka dagiti imbagang master. Ay, nagloko kan. Di mo ibaga nga adapay manan kabarbaro. Awan master, adda 5 days leave ko. Iso syempre, jay original ti kachachat ko. No kasta. Okay kayon ken ni Claire? Wen master, amumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manan ken ni Claire. Nasayat mo't nga rod ano kasta. Ang nay, kita di kaagbalin akampante. Ngamin, amin analabas ket dakas. Numapno ti salop, aglupyas. Ni Master Mat, Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiplaeng ken ka, iti kasta awan to ti pabasulem inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. Ay sus, siguro. Addamanen kalukwan nga inaramid mo anya. Isu nga addamanen pasabong-sabong mo. Anya, awan, si Kamat. Sigurado ka. Wen, promise. Okay. Thank you nga, Rod. Awan anyaman na sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si Congressman. Siyempre Ay, kunak nga Rod nga addan sa manen inaramid na. Isu nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. awan nga rod, tinasaya at intayo man kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre mat O anya, o may kakadi, Daphne? Wan ko maang, adamat papananmi ka ni Archie. Nalabit nga agturungan dayjay ditoy. O, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Win ngagpaiso, Daphne. Ibagam, tamapan tayo pa'y mangan. Sakay tumapan itikunam apapanan nyo. Saanan, ang mga makadisturbo kami pa'y iti-date ho. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita. Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan, pudnotin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart. Anay ko! Apay ngagtungpa ka nga eh. Sweetheart tarupam? Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kina-chickboy mo iti panangted mo kanya kada kita asabong kan chocolate? Ha? Ay, kwa? Sweetheart, dengganak kumamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo? Ibagam kadimanen asaan mo nga ay ayatan dagita a babae? Ibagam kadimanen a pastime mula ang ida? Kat siyak ti pudno nga ay ayatan? Claire? Kasta kadilatan aka na yun, Gerald? Amom ka di ang masaksakitan ak unay? Sorry, ikarik. Saanan ang maulit? Promise. Jackson mabilang. No namin ano kan a pinakawan. Madudug unay ti pusok. Gapo iti kastangar aramidam. Maumuma ang paikit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dadagiti gundaway nga aga pa kami. Kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos.
Ay kat nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw nga kalaysa. Saan mi pa'y anapagsaritaan day taabanag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal itilo. No ti panagituloy mo itilo, mabalin latamat nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa. Kang runaan ti amen, agbalin aligal ti panagdenayo. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko, tapno mapagsaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayaw. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. In-chat ko ni Claire, ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan na nakas iti sigod tinobiyag. Kanayon nag-iti ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagan na no nanganakon. Kanuan niya ter aramidak. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Noan niya ter aramiden na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awanan. Dandani saan pa yan nga agchat. No jak agchat kan umawag kan kuana. Ay. Ni. At dagayang pus na. 2 hours ago. Ha? At dadamit iti bitch. Ni. Asino ngay dagito'y kakadwana? Awan mo't itiladawan ni Daphne. Jak mo dagito'y tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Baring sungbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat ag-on online. Adda chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. Adda nga minsaan ana plano nga outing mi kadagiti batch ko idi college. Medyo nakapsot ti data diti ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakaduam? Adda ka di amok? Awan. Ngem amamuda ka. Ngamin, makitkita dati post ko tunggal agkadwata. Kasta ka di? Adun sa ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan. Saan ka nga agpapaaram Ibagam nga addan nobyom. Ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald. Sa anak akas ken kaanya? Ken maysa, sa anak akas kadagiti kacachat mo a babae, analakalaeng amaal-ala. Idi dayjay. No ita, awanen ti kacachat ko. In pamaysakon ti atensyon ko ken ka. Promise. Sigurado ka? Wen ko naklang arudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumat nga ay ayatan ken ipatpatag ka unay-unay. Ay sus, agdrama ka man ako nakon. Ala, sige nga Rudan. Umawag ak to inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami nga minan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan-anad ka. I love you. Nasayaat mo ta simbangpot kan, Gerald. Adda na patag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Adtoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem,
tapno maamwam. Hello, Claire. Siya ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim, ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami, ket plano min ti agkalaysa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kun mauray ti panagbalbaliw mo, Gerald. Claire, awan kamin kin ni Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Pat yan ako kumamat, pang-asim. Diyak amo ti ibagak, Gerald. Nauma akon. Nasaysaya at siguro agsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Diyak kayat. Diyak umanugot ng agsinata. Si katay ayatak. Huston, nabambanog akon. Kaya't kumatan apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro, ket yakon agiadpay kadag iti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't siguro ti maibagam. Ngamin. Namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan ako mamit. Pang-asim, agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agundaway. Tapnosul nitak dagiti nagkurangak. Kasyan na kumamit. Claire. No kasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan bes. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay a panagpakpakaasi jay loko. No kasta, sika nga rod talaga ti love na. Diyak amo Ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas lakay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya nga iti amom, bes. Ang mga nupod numat ang nagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, bes. When paliiwam, bes. Sweetheart, malagip mo kaditiin bagak idiken ka nga ag-travel ta abroad. When? Apay? Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo kading ag-travel ta abroad, ijay tang ag-celebrate may kanam nga anibersaryo ti ayan-ayat ta. Anyapit sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay. Iti kasta, makapakadak ijay opisina. Ag-Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit tamat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti ipakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasod ti dua alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti panag-travel ta, sweetheart. Will you marry me? Gerald? Un, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na kiti gundaway nga intin mo kanyak. Tapno masulnitak dagiti aduan nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak mati pa nagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan.
apaman ang makaawid ta di Pilipinas. Kaya't ko apagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sa ta. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta a desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman akmat. Ngamin, di mo impalubos ti panagsina ta. Amumot ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaang ti babae anak kariknak iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas, kat mangrugi tamanan, para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya daytoyen nga inararamid mo. Kunak man, no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itiinyawag mo idi kanyak. Nanang. Kasano pa yan daytoy? Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan la dayta? Paikat da kapay iti serbisyo. No di mo ikalaysa ti anak da. Nanang. Tulungan da ko, ma. Jak amo ti ramidak. Mariribukan ako unay. No di kan tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel kat nga ro da parikot. Nanang. Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamkan ko ana ti amin. Anya? Ang nanang? Sigurado ang masaktan man ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit manantay ayatak gapo kaniya. Ay, kat talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod. Adda ditan. Nasken nga aklunam no anya ti agbalin a desisyon ti nobyam. Adda ken ka nga agpili no anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo dayta, anak ko. Kat, anya nga ti planom, Gerald. Jak amo, Claire. Mariribukan ako, nay. Siguro. Talagang aging galaangan dito iti love story ta, Gerald. Ha? Husto mo't siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat, kan impatag kamat iti kastaunay. Panagkunak, awan mo't siguro tinagkurangak. Inaramid ko mat amin, tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Agam, Claire. Jak ay ayatan tayo di ababay. Sikat ay ayatak. Jak kayat asyak ti agbalin arason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, ma, Claire. Sorry. Sorry at talaga. Talaga siguro. Asaan adat at agkagasat. Isungaklunan tanti amin. Saan? Si katay ayatak. Iso asi ka nga ruti kalaysak. Urayan nak. Urayam ti pa nagsublik. Claire. Agsubli ak nga agsubli. Orno sa klag ti may papan ka na kami kini Sylvia. Saan, Gerald? Ikalaysam ni Sylvia. Gaputa day ta ti rumbang. Panunutam ti trabaho. Dakdak kala pa kaibabainam. No idarom kan paikat da ka iti trabaho.
Nupay nasakit. Masapol nga ikalaysam, tinasikugam. Agyaman ak ta pinatgam ti panagsinarak ta, Claire. When, tadagulit kamot ngamin. Kat, kumusta kamot kan? Kumustan ti adda pamilyana? Amom ka ding aging gaita. Kat sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Adday ta ka manan, Gerald. Laglagi pa mga dan asawam. Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanyak. Ti asawam, ti pagibagaam iti dayta. Katsika, kumusta ka matdan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko makita dagiti pos mo. Agyaman aga. Gapo ta oray kas jay tinapasamak ka data. Kat dinak in black, wino in unfriend. Awan mat ti makagapo, tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa, naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasat. Siguro, adomat ten ti agar-aram ken kanya. Adomat ti makitkita nga aghahart ka dagiti post mo. Kan ado dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire, Laglagi pa nga awanan karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da, ang awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akpay lang iti panagadal ko. Kaya't kung amin ti makalpas iti low. nalaos ti pa nagbabawik. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramidak. Masaksakitanag. Maragsakan akparagan ka. Igad mo nga ti agadal. Iti kasta. Ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyak. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akon iti kastoy nga aramidek. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga dakla ang ditoy, para kan ka. Kat si kalaang ti babae nga ay ayatag, aging gatong palbihag. Juan Miss F. Inkasar ko ni Silvia. Gaputa saan kanu akayat dagiti dadakkel na ama ibabain ti pamilyada. Nakisarita ak nga arigluan mi ti amin, ngam saan da ngayon mannugot. Gaputa jakmat kayat ti maidarom kan maikat iti trabahok, tinungpal ko nga rod ti kayat da. Tinasakit, kalpasan ti panagkalay sami, naalisan ni Silvia. Ngam naamuak nga ingagara na gayam nga iparagrag, gaputa di na kanu kayat ti agsardeng nga agadal. Nagsakit tinakam ko iti kasjay nga inaramid na. Kanayon kami nga agapa kan kanayon na nga ibaga nga agsarsarak kami kanu ni Claire, nga uray saan met apudno. Gapo iti dayta, jakon agaw awid ijay balay. Nagabangak laangan iti apartment ko, at least dito'y tanasimbang ti panunot ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti kakabsat adumdumngag. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald. Mariknak ti panagbabawim. Nasakit ti agbabawi, ngem naladawan ti amin. Awanen maarami dampay. Alaket pakawanem ti bagim pagayam ko. Patsyak nga inot tumatlaeng ang makaginawa ka. Awan ti karbangan ti asino man amang husga ken ka. Taamin tayo kat managbasol.
Justo ti mangukom kada tayo amin. Dayawan ka gaputan na amiris mo tinagbasulam. Kasta talaga ti biyag. Nasken nga awatem dagiti mabalin a mapasamak. Adda kasukat ti basol. Pakawanam nga rod ti bagim kat ornosem ti pamilya a binukal mo. Alakastan pagayam Gerald. Kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Kumusta kayon? May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw ti income ikablaaw kada kayo amin, papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin gapo iti kanayon nga inkay panagdangdangag dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kani pagayam tayo a Marilo tinagilian La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kitawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Marilo. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpay laeng ijay balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasamak. Hello, Carol! Kumusta? Naigatangan mo't lang ka di dagiti ubing iti usarenda ang mapan ag-eskwela? Wen manang, katagyaman na ka. Nailak-aman ti anak ko anay gatangan iti bagken sapatos na. Awan anyaman na, ading ko. Kurang paikit di dayta, Kas pa nagsubalit ko, iti panangas asikasong kadagiti anak ko, tunggal umayda di tabagyo. Ay na, di mon panunutan day tamanang. Siyak nga rot ti adda dito di siyak ti mga sikaso kadakwada. Ba nagapagyamanak unay ading ko. Ket, nagawid ka din dagiti ubing? Wen, intulod ko ida itayan ni Dya paradaan. Amang ano nakaawid na paikit din Kasta ka di? Wen manang, imbilin ko matkit di ti panag-text da, paman ang makaawid da Dya balay. Ala, nasaya at mo't nga rod no kasta ading ko. Kat agyaman akmanan, iti oras mo anang ipasyar kadakwada. Wen ka di manang, awan parikot iti dayta. Sige nga rod, taawagak man ni nanang. Damagak man no nakaawid ang daang hello. Sa dinong ay ti papanam, pare Rudy. Inakman kita ang timpakat ko asilo idi kalman, pare. Aywan Baring no adda na silwan na abanyas, wano abuyo. Ay, nagsaya at kit kumano kasta, pare. Kita tuman gayam pare. Amangan no maisarong kit di dagiti tarakan ko amano kijay. Kit isunto kit di ti masilwam. Aday umat kit di ti nagsilwak, pare. Saan adumanon dagiti tarakan mo amanok ijay? Ay kit di mo lang amo Amo maten dagiti manok. Agbulakbul damet no ka. Di ka madanagan, pare. Tano bilang manok mo man tinaala ti impakat ko asilo. Ipasigurado kan ka nga ibulos kumot lang nga dagos. Nasaya at mat nga rod ano kasta ti kapanunutam, pare Rudy. Naglukon. Awan matan ti silong impakat ko dito.
Ay. Addaman ng loko kanyakon. Kat no kinabilak pa iti apan na. Imposible mat. Abasta mapukaw latan. At dalakid dinangala iti dayjay. Ammo kuno asino ti akin aramid iti daytoy. May sala ang atao ti lumablabas ditoy. Isulakid di tinangala iti silong ay naramid ko. Paiman? Gusto na Rudy. Gusto na. Pangasim. Awan ti amok. Iti papabasol mo kanyak. Daytoy pay! Huston, saan na ka lumaban? Pangasiyo, gusto ko man. Agnakam kamat siguro itan, Anghelo. Intun maminsan, di mon pakibibyangan ti silo at di mo mat nagbambanugan. Anay ko, nagsakit tintero ang pagiktatang. Tiawanan pa in Rudy. Pagbayadag dayay at tao. Gapoy ti kastoy nga inaramid na ka. Baybayan yun, tatang. Saan ang mabalin? Okay lang ko ma. Nusi kang agpaiso tinangaramid iti pababasol na. Ngam saan ba? Iso arumbang laang asong bata na ti inaramid na ka. Idarum ko dayay Rudy. Tatang. Dito'y kalaan, tamapanak iti balay dalolam. Mapan ko ibagati inaramid dayay Rudy kan ka. Numasapul nga agpakuyugak amapan iti barangay hall tapno agdarum. Aramidak. Gusto lang mo kiday, tinaramid ni Jimmy kabagay. Iti kasta, agnakam mo dayjay aruday. Saan mo tarumbang tikas jay nga inaramid na? Ay, huwag nga rod ka ba, guys. Uray kumama no di na pinalaluan ni Anghelo. Huwag nga rod Ken maysa, suspitsa na lang mo gayam ni Anghelo. Awa mo natalgad nga ebidensya na. Ken maysa, saan ka numat ani Anghelo tinangaramid iti dayjay ka ba, guys? Dayta nga rod kay. No naglaing tumo ngamin nga agpabasol dayjay aruday. Ay, huwag nga rod Kahit kano nga'y kanaw ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall ka ba, guys? Inton Domingo ka ba, guys? Umay kanto iti kasta, ada kadwamay. Ayun na, umayak tuwa talaga ka ba, guys? Okay, kumusta? Anya nga'y tinagsasaritaan niyo kada kapitan? Ay kat agmulta aday jay arude. Ay, nasayaat mo't nga rod no kasta nanang. Kurang paikit di dayta Tirumbang kan ko anak at mabalod. Isumat ti kunamay. Angam kunama piman ni kapitan, ngawan mo laang ti sabsabalay. Isu nasaysayat mo laang kanaw no maurnos ti amin. Nang runa kat ang kakaaruba tayo matlaang. Wala, ngam pinalaluan na mo ti anak ko nanang. Uray kumamot ano ni Anghelo ng agpaiso ti akin aramid iti papabasol na. Ngam saan mo't? Ala, bayamon anak ko, tinapatag. Naaramid ti rumbang. Malaksin iti multana. Isupay ti manggastos iti check-up kan panagpaagas ni Anghelo. Nasken laang nanang. Tanod di na binugbog ti anak ko. Saan kumamot kasta ti kasasaad ni Anghelo ita? Ay, huwag nga rod Ang kas iti nakunakon. Baybay amon anak ko. Di ka madanagan, tada kamin ti makaammo ditoy. Ipamaysam kit di agtrabaho dita. Amukmut kit di Adiyo baybay ananang. Isu na laang ta. Jakmut latta maliklikan ti agpanunot. Ay na, awan ti rumbang apakadanagam kunakmanen anak ko. Sige nga rudin nanang Baliwak tumanen ti umawag. Sa dino ti papanam, Jimmy? Ay ket mapanak agtrabaho ananang.
Asino nga iti kadwa ni Vian ija balayaw? Ni Angelo, nanang. Nay, apay, saan anapan nag-eskwela ni Angelo? Ay na, kitno nagikatan di apo ko yo. 2 Domingon asaan anapan nag-eskwela. Anya, iti anya aga pungay ka no anagikat. Masadot ka nun nga-eskwela, nanang. Agtrabaho ka nulaangan iti construction, tapno ada kwartana. Anya? Ay una yan. Anya ngay nga rod ti Serbina nga adda ijay abroad ti inada, no di na magaya mangkayat ti ag-eskwela. Diyak man amo, nanang. Tinasayaat. Kasarita yung tuman ni Angelo. Bareng da kayo, tidanggan na. Naimbag abigat mo, Barok. Nay, da kayo matgayam, nanang. Wan, nangag ko nga minti panagsangsangit ni Vian itay. Isu nga imayak. Ha? Apay, agan ano ni Vian, Jimmy? Ay, kuha, nanang. Sangsangitan na ni Manang na. Ipapilit na ti sumuro ti pagadalan. Kasta aya. Sa dino nga yan ti ayan na. Ay kuha. Adda jay likod. Agay ayam da iti anak ni Pari Bebot. Ibaon mo man ida ija balay. Tamang luto ak iti meriendada. Uwan, nanang. Hello, Lakay. Kumusta kan? Dagiti anak ta, kumusta damutin? Kasi ti Diyos, okay kami matlaang dito'y bakit? Si Kangay, kumusta ka maten? Kumusta ti trabaho? Ay, daytoy kailiw kayo una yun, Lakay. Ang nasken nga agano sak. Tapno maipayak mo't itinarimat masakbayan dagiti anak ta. Uwan anya ngay nga rod, kat adda ka mat dita adayo. Masapol talaga ti panaganos. Wan, ay kumusta ngayon mo? Ti panagadal dagiti anak ta? Sana nasaya ata damag bakit? Anya ti kayat mo asawan, Jimmy? Ni Angelo. Saan na sumsumrak? Anya? Apay? Masadot ka nun nga giskwela bakit? Agtrabaho la ka nun, tapno da kwartana. Anya? Saan Jimmy? Ibagam ka ni Angelo ta ituloy na latta ti agiskwela. Bakit? Namin anon ayang ang bagbagak day takan ko na. Ngam awan matlatta. Kasaritam to man. Tabarang no danggan na ka. Sige. Ibagam to nga rod no adda di tabalay ni Angelo. Ta umawag ak tumanen. Mapanak ijayan da Carol inton bigat, Lakay. No kasta, agpasyudad ka, bakit? Wan, itugot ko dagiti apo ko ta. Ipasyar ko mamaiday ja bagyaw. Ay katwan iti kasta, makaliwak say damit. Kanon to nga iti panagawid yun bilang. Agawid kamin tumalaang inton malam ti Domingaw. Una, ay gayam. Igatangan naktuman mat iti kape. Jay sigun ngay ngal alaam akapay. Jay herbal coffee. Mayat day jay kait. Ay uwan, Lakay. Inayon mo nga isurat iti listaan. Iti kasta, saan ka malipatan? Iyag mo nga rudan ti listaan. Tainayon ko ti kape ngay pagpagatang ko. Bakit? Nanang, apay ka di, Carol. Iti day taatuno ti panagsaom. Kaslada kayat mo nga ibaga kwa ngamin, nanang. Anya ngamin day taaya. Ibagam anak ko. Kwa, mas naawak lang ngamin, nanang. Iti anya, anak ko. Dinigos ko ngamin ni Vian itay. Kahit, ada sabalyan nadlaw ko iti ka anak ak, nanang. Nay, anya nga iti kayat mo asawan, Carol. Idi nugasak ti pribado apasit ti bagina. Dandan hindi na kayat. Dinamag ko no hapay. Nasakit ka no. Gapot ako na nasakit. Inayayok akitaag. Taagasak.
Tapno may kati sakit na. Dito'y ko nakita nga kaslada puraw alikido iti unag. Saan anormal dagiti nakitak iti pribado apasan ti bagiti ka anakak nanang. Nay, anyagay ti kayat mo asawan ka, Raul. Masapo lang makasaritak ni Manang Marilo. Ibagak kwa na tinakitak. Kat no ipalubos na, ipa-check up ko dagiti duang anak na. Sabali nga na talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay na, nakakaasim at gayam ni Vian, anak ko. Nakakaasim at jay apok. Tsak matuko na panunutan. Ngay tikas jaya kinaubing na. Gusto nanang, di yun ibalikas. Hayop na jay ajay may. Isunakit di ti akin arami di tinaytoy. Day tapay ti may sa parikot nanang. Di tay ammo no asino kadakwada ka ni Angelo. Ti mga arami di tikas jay ka ni Vian. Kayat mo asawan. May bilang mat kasuspek ni Angelo. Wananang ngamin. Kas ka ni Manong Jimmy. Bambantayan na matlaang ni Vian tunggal mapanag-eskwela ni Rhea. Katiso na lang ano ti mabatbati dya balayta. Ay na, Diyos ang manang asi. Yan ada yung mapo. Urayan tayo laangan arumwar ti mediko legal. Kalpasan na. Mabalin tayo mata na mga file iti kaso kontra ka ni Manong Jimmy. Saan? Mamati kayo kumakanyak nanang. Diyak to pulos marami dayta. Nang runa iti mismong anak ko. Kasi andak kumamat ananang. Didak ipabalod. Pangaasiyo. Pasensya kan, Jimmy. Agamnas kan nga ikarom iti pagbaludan ti basol mo. Amo ti Diyos nanang. Diyak kabalan nga ramidan ti pagpabasol yu kanyak. Pag-aasem, tadimon iramraman ti Diyos iti kalukwam, Jimmy. Hagbutang ka kumamat iti Diyos. Pudno ti bagbagak nanang. Rumwarto matlaang ti kinapudno, Jimmy. No talaga saan mo nga inaramid ti kasjay ka ni Vian. Amok kan mamatiak. Ang mga ramid matlaang ti Diyos iti pamuspusan. Tapno makaruwar ka iti pagbaludan. Kabagays, anyat panagkunam. Iti anya kabagays. Maipapan ijay manugang mo Agsasaog nga ta iti pudno ni Jimmy. Kasla pudno mo nga may dagiti ibagbagana kabagays. Ay na, asino ba't nga iti tao ang mga klon iti dakas nga inaramid na? Saan arumbang akaasya dagiti kakasta a klasin ti tao kabagays? Ay, sa bagay mo kidi Siyempre, ibaganan adi na inaramid, gaputan na doktalan Ngamno saan pa'y anadoktalan, ang mga no'y tultuloy na pailaang nga gun-gun dawayan ti mismo nga anak na. Anya nga'y tinagsaritaan nyo ka ni Marilaw, bakit? Agawid ka nun dya anak talakay. Nasaysaya at matlaang agpaiso no agawid pailaang ni Marilaw. Iti kasta, maasikaso na dagiti anak na. Ay, wan lakay. Kaasimat dya apo ko ta. Kaaruba talaang ina. Anyan, tadita man lang na protektaran iti kasjay nga inaramid ti awanan bain na manugang ta. Wan nga ron Mapagsisilpo kung ti amin, bakit? Nay, anya ti kayat mo asawan Sebyaw. Malagip mo, ti kanayon a panagsangsangit ni Vian tunggal agsapa. Wan lakay. Ti kuna ni Jimmy ken ka, sangsangitan na di Angelo ken Rhea, nukas di asumrakdan ije pagadalan. Kasta nga rod Sebyaw. Inuulbawd.
Nalabit nga agsangsangit di apo ko ta. Gapaw, iti aramidin na. Ay na, nakakaasi ba't di apo ko talaga eh. Nakakaasi ya talaga. Ayop ka, Jimmy! Ayop ka! Awan umas hindi kinaayop mo! Apay nga iti anak ko, pay! Apay! Marilo, pangasim, mamati ka kumamat kanyak bakit? Jak maaramid ti pampabasolyo kanyak. Ang kadatalang arutan ti ebidensya! Ngam aglibak ka bailaan! Marilo, Imbes sa tulungan na kamanggad, tapno maikanta itinasaya na masakbayan na giti anak na. Saan man? Tasika mismo! Tinagdadaan na di masakbayan na. Marilo. 5 lang titawan ti anak na. Ngam una yan, Jimmy! Una yan ti kastang naramit mo kadikuana. Agbabawi ka ng ibatikin ka ng iti anak ta. Agbabawi ako na, Jimmy. Naibalo din ni Jimmy anak ko. Anya ngay ti planom ita. Agsubli ka kadi pa ija abroad. Saan, nanang? Dito'y ako nga agbirok iti panggada. Iti kasta. Mabantayak dagiti anak ko. Gusto ka iti na ita desisyon mo, anak ko. Nuamok lang kumakastoy ti mapasamak nanang. Jakla ko man ni matadayo. Jakla ko man nagababrod. Anya ngay nga rod, di tay matambo dagiti mapasamak anak ko. Talaga akas na tibiyag. Nalabit nga da makagapuno apay anapasamak ti kastoy. Nanang. Tirumbang aramidam ita, kumararag ka iti Diyos. Dawatem ti panarabay na. Ikararag mo, asapay la kuma, taikan na ka iti kirad ti pakinakam, amang sarangat kadag iti panubok iti biyag. Nang runa ita, tagmay-maysakan amang isakan iti panagbiagyo nga agiina. Madudog unay ti pusok numalagip ko tinapalabas. Nagsakit itirik na nang runa iti maysa nga ina akas kanyak. Manipod idi, awan meten kontak mi ni Jimmy. Ngem damag ko anakarwar kanon daytoy kalpasan tinasurok 5 atawan apan nakaibalod na. Saan mi matngaminan anaas asikaso ti kaso gapu iti kinakurang ti financial. Jakmet mapabasol dagiti anak ko no nangimula da iti gura kan sakit tinakam iti amada gapu iti kasjay nga inaramid na. Ngamin, uray siya kat kaslaawanan namnama ama pakawan ko pay ni Jimmy. Panawan tulang siguron ti makaibaga no addan tupay pagsasabatan mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam, Marilo. Maawatak terik nam pagayam ko. No apay matngamin nga adda dagiti ama kaiturad ama nga ramid iti kasta kadagiti mismo akadara wenno anak da. Tirumbang kadagita aklase ti tattao ket malungsot iti pagbaludan. Italak mulatan kani apo ti amin pagayam ko. Kumararag kakenkwana ket dawatem ti pannarabay na. Iti kasta ket lumag-an terik nam asaan apuro gura ken sakit tinakam ti agar-ari iti kaunggam. Alakastan pagayam Marilo ket pagyamanak unay, ting ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo.
alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.